Nyoe trôn, jadi hana payah pike, ya. Inoe tanyoe jak buet soe nyang larang, ureueng-ureueng larang nyan. Ya, ya, ya. Bèk pane na tapike kelemahan-kelemahan. Karena kan, karena le that inoe tapeugah haba nyang serius kan, jak ureueng peuleumah lé, peugah nyoe hanjeuet karena tanyoe ka meunoe ka meudeh. Inoe hana pike nyan inoe. Kan pike jak buet. Nyoe maté, maté göt. Hana ni. Menurut ureueng droeneuh mandum, beureutoh lam udép di Aceh? Beureutoh, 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 beureutoh. Pajan? Ureueng nyang hanten, eunteuk ra, 30%. Nyan jampu awak Jawa, jampu awak luwa, 70% ureueng item mandum. Bèk nak peugah nyan. Ya, nyoe nak peutreun-peutreun seumangat. Nyang bèk neutanyong pajan. Karena udép ngon maté geutanyoe Allah nyang tentukan. Iya, beutôi. Berarti jinoe menurut awak droeneuh peureuté pasukan nyan na? Na, na. Pat ilôn nyoe na nak gabong. Hai. Lôn kan lôn peugah laju bak awak droen. Awak memperjuangkan ramé mantong, mantong na lôn peugah laju bak awak droen kan. Nyoe neutanyong lôn, dah neupeugah soe lôn kan. Cuma bak TikTok lôn umu 17 thon ka lôn mulai awai. Jadi umu lôn 17 thon. Maka jih lôn, pakon lôn hana urusan ngon ureueng-ureueng partai. Karena lôn hana galak lôn. Neu bak foto TikTok lôn, ubit toh lôn. Ubit that lôn dah. Wilayah toh, wilayah toh lôn. Hana pandai peugah lôn. Neu mantong bak TikTok lôn, lôn peuék bak TikTok lôn. Pakon lôn peuék TikTok? Jih. Kon lak peugah-peugah khong, kon lak peugah-peugah khong tho lôn, na meunan. Neu inan. Na foto lôn inoe, na foto lôn jameun, neu. 17 thon umu lôn. Ka lôn jak buet keunan awai. Neu ngon tho lôn dong, neutupat di wayah meunyoe awak rot, neutupat ngon tho lôn dong. Karena ramé lôn dong. Masya Allah, masya Allah, neudidik pangeran. Semangat that, semangat that. Hai. Kon lôn berarti lok mak beudé lok adong keurong bajée loreng beuh, ramé nyang dong beuh. Na meu-20 droe watée nyan kamoe. Na foto lôn inan, watée ubit lôn, na foto lôn inoe. Na lôn peudempet dua boh foto, neu bak TikTok lôn. Nyan wajah. Wajah lôn, wajah umu lôn 17 thon, inoe lôn ka umu 42 thon, ingat teuh keudroe. Umu lôn 40 thon lah inoe. Umu lôn inoe 40 thon inoe. Jadi, neu teuh keudroe. Jadi hantom Aceh peugöt demo, nyoe bu kali nyoe sang peugöt demo tiga besar-besaran. Hantom. Maka jih kan? Maka jih lôn peugah lôn kan. Lôn hana lôn peugah-peugah kong. Jadi lôn memang hana lôn tueng ata-ata perdamaian, hana lôn tueng lôn. Hana keupeue lôn, lôn kiban pesan dari Abu Lah. Kiban pesan dari Abu Lah meunan keuh, sampai gobnyan inoe hana lé, meunan keuh lôn mat lôn. Karena lôn meusumpah lôn. Kalau lôn jak lôn meunan-meunan, na sumpah lôn. Ureueng laén na cit sumpah, ma nyoe pribadi lôn, nyan maséng-maséng lah kan. Maka di ureueng nyang langgar sumpah inoe kan, meuceuramah hanjeuet lé inoe. Balek-balek peugah. Peugah haba. Pakon?